nekiwa asokubwa tukwa kweretari ye Elijah Obebo yore umunyakiruga sensemo y'obukoreri bwa serikali ya kaunti ya Kisii gose Public Service Board imease abamenyi korwase ensemo ya Nyaribari bakorawa na Japhet Achochi yore omwana siasa babire bakumochya umugavana bwe kaunti ya Kisii Paul Simbarati asokomochora Elijah na gotika isiko abanyangongo ba siasa korwa Nyaribari nigo arati abetaka kubwa kweretari ya Obebo na achie kweti gose wetiwa koba omukonyi bw'omugavana magega y'omukonyi bw'okabera omukonyi bw'omugavana bwe kaunti ya Kisii Robert Munda wakwa isiko amangeti gato unatwargane n'umurikito Vincent Wenyancha engana yokomochoro munyakiro bw'ensemo y'obukore Service Board imeye kaunti ya Kisii Elijah Obebo ojikoba omukonyi omugavana bwe kaunti ya Kisii nigagandra tekoleta riberari tindi kati amenye korwase ward ya Masige East gotoka ngimeye kaunti ya Kisii bakora wono yole koligie kirokyo ba misiyo kurwa senseme Japhet Achochi niga mochirio gochoro kwa Elijah Obebo oyoro mokoreri bwe county igetuwa boneka kone ekene sana twanyorire governor itu ya Kisii county oyoro Simbarati amachorire omukonyi oye koba deputy governor uru Nyaribari chache oyole chairman ya service board ya Kisii okurukuanere Elijah Obebo igoma atebere buna Obebo tiga agendere nemeremo ya yeli bagali okwebwatania asamangana arengete siasa imeye county ya Kisii kini yoyina enda mwa oyo chori rurende nere nyoka bwate gasi na bako bakakore gasi iko nyagokora atige yiga nero yonde nero yokonyenyoranya nyore yotabwatie gasi yo bwate gasi tatakiri komentwe gasi ase gasi yende igoro ngana na chochini kobonaga ndiarati konyaragotene ni ngana yoko mochoro mokonyoye wekeki na kebekira seke gambiro noyo kabero mokonyo mugavana bwe county ya Kisii Robert Munda giategereirwe na kunachua iyo tukobole serikali itu ya Kenya ama chiko nebwate arati na etu amatuko 14 achole deputy governor yaye lakini twakora sika oyo minto Robert Munda ase kine kiriya bete iri tukuriya igoro kiragenda arafu arati amaguru achole deputy governor asa matuka ya 14 nabo mware kora mwana erende etemerende nonya na bukoti asachieta asamarare minsi ya chiete kobeka abeke kara iwewe nere nyasa mokonye mutu lakini onye kende kere atoke naro nabo togotebanga asa senate bina yaetetie gosebuna ba MCA ba etia naro nsimbuya bono na inimo muabere egere kara atwara magoso make nende naro arigererigwa asari amakara akwane chingakie chioni government rebuna abanyaribari nigo bwata abanyankonga bange kurwa sensemo ya siasa na nigo yaboneta nyare gochoro yomobo asekerogekyo abwo bwato manyobo nene ase siasa libagali yokomochora Elijah Obebo na inde banda Nyaribari chache mate banda mbairati ekiagera eketo kurigereria lakini tokuboriga inkiye kogera abagusiba ito tuikaranseirwe nambe tangani omunyaribari chache mbara kubaere babo tongi mbaro babo nyamaratandi mbaro Kristi bechage babo oyo minto okurukuna abakaka esema ya Nyaribari chiroche masaba rogoro Nyaribari masaba mparo uno mukaka ongeri samu ongeri professor mtobugate gezuka tobugate baba Daniel Kiondi abantu bamayite amachiko bararandie enchiri ngiya asomo Nyaribari koreto marembe ese liberia Kisii county dikanyeke ekyo getigarete bono no kurigereria ane mona kigambiro kirachigo etingana yaye omukonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Robert Munda maiga yewe kabusube kigambiro ekine kirachigo tagarostari kemeronge bene sana nomo gochakira umutinyiga ogatatom no enda botera amanyakana bwikirano andake kere kigambiro kiranyargo etingana ye naki erabe gochase Elijah Obebo oyibona bakago etigwa nagochorwa ane mono no mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anyargo chikoba omukonyi oye ne nama ene ekigambiro ngiyonchero yokona chawe Senate ningana turamurekere asobemen ko reporter ya Ndizi TV kurwase county ya Kisii ritana ninche nkoro kwa Vincent Onyancha.